Oof. Go all-time high again. Look at that. What did I miss? Jesus. Okay. What do I miss here? Jesus. What did I miss here? All right. สวัสดีครับ สวัสดีหลายๆคนที่เข้ามาด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ว้าว เปิดกราฟมาก็40เลยเหรอฮะจากต่ำสุดที่ประมาณ4,200นะดีดขึ้นมา4,000จุด4,200โอเค so we have seen the low at 41.95 and now we are reaching the high at 41 I mean 42.40. Is this the end? Maybe. I mean, if it fall right here, I would be so shocked right now. I kind of doubt it. I think we're gonna see further follow through just because it's breaking this trend right here. I mean, this is very obvious นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่านะปึ๊บนี่เรามาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆกันนะฮะใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าราคาถ้าเกิดว่าซูมเอาออกมานิดนึงนะเวทถ้าเกิดซูมเอาออกมานิดนึงจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าราคามันเป็นแบบนี้และไม่สามารถเบรกได้ไม่สามารถขึ้นเหนือได้พอเบรกปุ๊บลงมารีเทสแล้วก็ boom shot up so right here this is very obvious here when the price is actually just kind of trickle down and that's like a huge downward spiral here at like 2210 if you remember we are actually playing a short here securing about 2,000 points yesterday and then I was like yep that's it done deal it's gonna go down all the way now and then this happened the breakout from this and I was just like hey what's happening I thought it's gonna go lower and then it finally showed its true color when it come back here retest this is beautiful by the way very beautiful come here back here retest and then it just keep on spiking right now so now we are on the 9 o'clock and we're gonna trade the 9 o'clock and 10 o'clock hourly chart right now and we're gonna try to predict which way this candle will go and I'm saying if it can stand above 42.30 we are gonna play buy it up นะครับก็อยากจะให้เห็นว่าเนี่ยผมตีเส้นเทรนไลน์มานะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ break แล้วก็มันก็ไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันพอมันเบรกปุ๊บแล้วไงแล้วมันก็มีรีเทสคราวนี้มันดีดขึ้นไปแรงมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรกันณตรงนี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยรอก่อนว่ามันจะสามารถยืนเหนือ4230ได้ไหมนะฮะ all right now we get that out of the way let's take a look at what happening here
ฮัลโหลค่ะโจลินค่ะค่ะกำลังไลฟ์อยู่ค่ะอ่าทำอะไรเอ่ยค่ะไม่ใช่เกรซเป็นคนริเริ่มแล้วก็ต้นไม้เป็นคนซัพพอร์ตพี่แค่แท็กกระลองอย่างเดียวเลยใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นงานเปิดตัวคอมมูโอ้ no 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 ใครชวนคนนั้นต่อคนนั้นนะชวนใครต่อคนนั้นคือเราทำงานกันเป็นทีมถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะมกรานู่นมกรานู่นไกลเราแพลนกันไกลเลยเพราะว่าอะไรเส้นเดือนนี้น่าจะไม่ทันหลายอีเวนต์อยู่โอเคค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะโอเค I'm back alright so โอ้โหทิ้งตัวซะอืมว้าว 1 hour up 1 hour down ตอนนี้นะฮะมันดีดขึ้นในชั่วโมงแรกแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันดีดลงขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรอดูนะว่า20มันยืนอยู่เปล่าเพราะว่า30ยืนไม่อยู่แล้วนะฮะ so I'm waiting right now I know it's spiked up and then spiked down right now but I'm waiting to see if the 4220 wow it's already reached 4220 I want to see if this level right here 4220 will hold at this level because we already analyzed that okay it breakout retest and then it is likely to head it higher however if that is not the case then we are going to play a follow sell because it's becoming a short where it is wanting to go down. So yeah, I was about to say up, and just like nope. That's doesn't seem like it is the case. If it fall down below 4220, but right now it seems like it is able to stay above 4220. So let's see. Let's hold our hope and see if it can stay above 4220 because right now it's leaving this bottoming tail. However, we don't know if this 4220 will hold. If it's not held, if it doesn't hold, then it is likely to head it low. Right now, it actually leads at 4220. So let's wait and find out if it can punch through that 4220 or not. Because if it does, then it is unlikely that we're gonna see a reversal to the upside. And that's what we're hoping to see here in the reversal to the upside. And if it doesn't go up like we thought, then it is going to be coming down, and in which case we're going to be a follow sell position. But as of right now, let's wait and see if the price will go the way we wanted it. Will go the way we wanted it to. So not making a decision yet. I know it's fall down like 2,000 points is really hard, very hard, hard fall here. However, I'm thinking that this is gonna be a recovery, and we're not gonna play in this 9 hours just yet. We're gonna wait until maybe in the next 15 minutes or so that it become more obvious of which way it wants to take, and then we will be taking our trades. So don't take any trade yet. Don't take any trade yet right now. Let's wait and see. Because like this can easily fall down from here.
if the 4220 doesn't hold. And this is basically a supply. Oh, let me just watch that. Boom, boom, boom. Like this is a supply zone right here. This is a supply right here. So I mean, sorry, it's a demand zone right here. If this demand zone cannot hold, it is likely that it will fall through and break below. But actually hold on to the hope that it will punch it through, at least going up to retest that 4230. However, I'm not putting any position on just yet in terms of my leading trade, but you could actually do a little bit of scalping. I mean, no harm's done in playing a little bit here and there. Here we go. I want to see if it can pass this 45 right here. Because if it cannot pass this 45, I'm thinking that it could head it lower if it cannot pass 45. If it, okay, now it's passing 45. If it's past 45, then it will go up all the way to 40, I mean 42. Now let's see here. Right now it's 42.25, still holding. It's still holding. Not really doing anything yet. I'm thinking that it could go higher. However, that's just wishy-washy on my part. Okay. So let's wait and see here. Okay. How's everybody doing? No matter what, I am going to be doing this all the way. Doesn't matter if who's here or not. However, I don't know what's going on here. Huh. That's weird. Yeah. Oh well.เดี๋ยวผมจะรอนะฮะจนกว่าราคาเนี่ยมันจะลงมารีเทสที่ประมาณ4220ถ้าเกิดว่าราคาลงมา4220แล้วก็แบบไม่สามารถลงมาผ่าน4215ได้เนี่ยแล้วก็ทิ้งไปไส้ขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะเล่น B อีกรอบนะฮะขึ้นไปละคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเล่นที่ราคา4220ได้นี่คือได้ไปแล้วนะ500จุดนะ แต่ผมมองว่าถ้ามันลงมาแรงขนาดนี้น่าจะมีการแบบสะท้อนกระท้อนนิดนึงอ่ะก่อนที่มันจะแบบดีดขึ้นไปเลยผมว่ามันไม่น่าดีดขึ้นไปเลยแบบขนาดนี้นะ so I'm waiting while I'm eating my whipped cream. That's a nice whipped cream. Wow, spiking. That's spiking hard right now. I might have to do another plan here. But like I said, actually aiming toward be buying all the way
However, right now, it's not a good place to buy just yet. So I am going to wait for a better opportunity before I'm actually buying some more. Damn, it's still too sweet. Okay. Perfect. All right. So we already saw cannot go past this. It's gonna come down. How much it's gonna come down? I don't know. Actually, now that this doesn't happen, I actually think that it might, with how fast this thing falls, I think we might even see a reversal here. Could be. We could see a reversal here, possibly. You know what? I'm just not gonna make a prediction right now. It's too soon. Too soon. I feel like it's not gonna turn around just yet, but it looks like it doesn't have that much strength to actually go up here. Might have to wait until the next hour. I'm scalping right now. And basically it's just like, yeah, I'm taking less than a minute scalping. Just because like I don't know. I don't know if it will go up or down, but I think it's sideways. So every time it's red, then it's gonna be green. So I'm scalping for like a little bit here and there. สวัสดีครับต้นไม้สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้พี่เข้าไปในไลฟ์ของเราแต่ว่าพี่ไม่ได้อะไรไม่ได้ดูนะเพราะว่าประชุมอยู่เลยเข้าไปให้กดไลค์เฉยๆเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวพี่จบไลฟ์5 ทุ่มเดี๋ยวทำอะไรไหมต้นไม้ทำอะไรไหมหลังจากนี้หลังจาก5 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวอะไรมีเรื่องมานำเสนอ เนื่องจากว่าพี่งานเริ่มล้นมือนิดนึง โอเค เยี่ยมเลย งั้นเดี๋ยวอะไรอ่เคยมาที่เคยมาที่นี่ไหมเดี๋ยวต้นไม้จะขึ้นไลฟ์กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้จะขึ้นไลฟ์กี่โมงถ้าเกิดว่าขึ้นต้นไม้ขึ้นไลฟ์ดึก เดี๋ยวพี่อาจจะไปหาดีกว่า วันนี้งดไลฟ์อ้าวเหรอทำไมเสียงหายเจ็บคอนั่นไงว่าละนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมพี่เนี่ยพี่โอ้โหมาก่อนการจริงๆพี่ได้เตรียมไว้แล้วรู้แล้วว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นนะฝืนมา2 วันแล้วไม่ไหวเออเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมาหาพี่แล้วกันที่เอ่อรู้เอ่อรู้คอนโดพี่ใช่ไหม เดี๋ยวมาหาพี่จะลงไลฟ์เป๊ะเลยตอน5 ทุ่มก็มาถึงที่คอนโดพี่รู้ใช่ไหมอยู่ตรงไหนเคยมาใช่ไหมเดี๋ยวพอมาถึงปุ๊บเสิร์ช My Residence และถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปรับเออจะบอกว่าเดี๋ยวมีมีงานให้ช่วยบอกเลย
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวของเราด้วยส่งโลมาให้ด้วยอ่าเสิร์ชเอาอะไร My Resident เดี๋ยวพี่ส่งโลให้ก็ได้ลืมไปว่ามี2 เครื่องปึ๊บนี่เขาไปอะไรเขาไปนั่งจิบเบากันนะรู้ป่ะร้านใกล้ๆเรียบร้อยโอเคอยู่แถวตรงใกล้ๆที่จันบอสชอบไปกินอะไรข้าวต้มที่จันต๊อกจันบอสกับพี่อิ๋วชอบไปกินที่ร้านข้าวต้มตรงแถวนั้นหน้าหน้าบ้านจิ๊บส่วนใหญ่นั่นแหละแถวนั้นแถวนั้นเขาไปจิบเบากันแถวนั้นชื่ออะไรร้านสี่เสาหลักหรืออะไรทุกอย่างเดี๋ยวหนึ่งนะสี่เสาหลักใช่ไหมอะไรสักอย่างเดี๋ยวแต่พี่คงไม่ได้ไปนะวันนี้5 ทุ่มใช่ไหมพี่ลงไลฟ์ใช่ครับใช่ครับเป๊ะเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวกำลังหาออเดอร์อยู่มีออเดอร์ปุ๊บนี่คือจัดเต็มใส่เลยจัดเต็มแม็กเลยที่จริงเมื่อกี้นี้คุณได้ออเดอร์แล้วแหละไม่กล้าเข้ามันลงมาแรงไงเลยไม่กล้าเข้าที่20เมื่อกี้คุณได้ออเดอร์แล้วแหละปัทูเศร้าเลยน่าจะใช่ร้านนี้นะรูเมอร์ว่ะน่าจะใช่ถ้าเกิดว่าบอกว่าหน้าคอนโดทิปมีอยู่ร้านเดียว โอเค work นะเดี๋ยวมาเจอพี่แล้วกันมีงานมีงานให้ช่วยเพราะว่าไม่ทันเหมือนกันจับแล้ว work เลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ so if you're here please click like subscribe and just smash that like button for me because right now it seems like the TikTok is actually restricted with my order I mean with my live and I don't think that I have much more engagement in on the YouTube so you could if you could just share and then I'll be really thankful โอ้พี่ลืมไปอย่างหนึงแป๊บหนึ่งนะพี่ลืมเอาไอ้ตัวนี้ออกมา whoops in the next hour I'm definitely gonna be going long here in the next hour here we go there we go โอเค
keep forgetting to do that. Okay, perfect. All right. There we go. ต้นไม้พี่ฝากอะไรหน่อยดิไปดูในแอปแดงพี่ให้หน่อยแล้วก็ดูว่าพี่ไลฟ์เป็นไงโอเคไหมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเซตอัพไลฟ์ของพี่ละแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากดไลค์ให้พี่หน่อย ชิปชิดเฮ้อะไรเดี๋ยวต้องไปนี่แล้วเดี๋ยวต้องไปเล่นจิมบ้างแล้วเพราะว่าเริ่มรู้สึกถึงความอ้วนตอนนี้อึดอัดมากใส่ชุดนี้คือแบบว่าทำไมรู้สึกมันตัวเต็งๆนะตัวแบบตึงเต็งเลยแบบไม่โอนะไม่โอนะแบบเนี้ยเออเราจะมาอ้วนก่อนวัน New Year New Life ไม่ได้นะ งานเข้านะอืมเดี๋ยวฝากพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยในทั้งตรง2 ที่เลยเพื่อว่าดูว่าพี่แบบคอนเน็กชันมันโอเคไหมเผื่อแบบไอ้นี่มันหลุดไงฝากพิมพ์มาหน่อยพิมพ์แล้วบอกด้วยนะทั้ง2 ช่องทางเลยจะได้แบบรู้ว่ามันยังโอเคอยู่ว่า so ตอนนี้นะพี่พูดกันตรงๆเลยนะพี่ไม่สนจริงๆนะว่ามันจะเป็นยังไงในออเดอร์ในการไลฟ์หรือแม้กระทั่งคนดูที่แบบถ้าเกิดว่าเข้ามา1 คนหรือ2 คนเนี่ยพี่ถือว่าพี่โชคดีมากๆเลยเออนะแต่ว่าเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันกีดกั้นด้วยในตัวของไอตัวของต่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยถึงบอกว่าเป็นสาเหตุที่เวลามันพุ่งเลยนะแต่เวลามันปิดคือมันปิดกั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในแอปแดงหรืออะไรเงี้ยเออคือย้ายไปได้ย้ายไปดูแอปแดงดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะพี่จะเริ่มเปิดหน้าตัวเองแล้วนะเออเดี๋ยวพี่จะเริ่มเปิดหน้าตัวเองแล้วนะสวิชมาดีกว่าสวิชมาเลยดีกว่านี่ฮ่าฮ่า คือบอกเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันจะปิดกั้นขนาดนี้นะ งั้นก็ไม่ต้องดูกราฟกันหรอกจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันปิดกั้นอ่ะเออเพราะว่าถ้ามันปิดกั้นแปลว่าเขาไม่ได้อยากให้เราไลฟ์แบบเจอกราฟแล้วก็โดยที่ไม่มีหน้าเขาอยากเห็นหน้าเรามากกว่าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยากเห็นหน้าเราเดี๋ยวเราเปิดหน้าอย่างเดียวเลย และถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไปดูกราฟนะมันคือในแอปแดงอ่ะมันมีทั้งกราฟมันมีทั้งหน้าพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูกราฟก็ให้ไปดูที่ไอตัวนี้เลยผ่านแล้วครับหืมผ่านแล้วเหรอหมายถึงว่าอันนี้แล้วเหรออุ้ยว่ะพี่ยังไม่เห็นข้อความเลยนะพี่ยังไม่เห็นข้อความเลยนะเราได้อันนี้แล้วเหรอเราได้คอมเมนต์แล้วเหรอ แปลว่าไอ้ตัวนี้มีปัญหา มีใครคอมเมนต์ไหม เดี๋ยวพี่ไปดูเลยดีกว่าเออนี่จะให้ดูแบบนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าแบบมันปิดกั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่างั้นก็ช่างมันละ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูพี่ไปดูในแอปแดงแล้วกันนะเออก็หมายถึงดูพี่หมายถึงว่าดูไลฟ์เทรดอ่ะที่จริงหน้านี้ก็ออกหล่ออยู่นี่ โอเคว่าไปเออทุกคนบอกงงอะไรเล่นอะไรกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้นะมันเริ่มที่จะเป็นสามเหลี่ยมบิดอัดแล้วนะอ่าเดี๋ยวดูว่ามันจะระเบิดไปทางไหนนะครับ
ผมยังมองว่ามันน่าจะดีดขึ้นได้นะเท่าที่ดูเนี่ยเพราะว่าทรงมันไม่หลุดเลยทรงมันไม่หลุดโลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการดีดขึ้นได้เดี๋ยวรอดูกันนะตอนนี้คือไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไหลไปตามน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะชูวับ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 ว้าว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 ชูวับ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 ว้าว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 เบรกแล้วนี่มา30แล้วคือถึงแม้มา30นะเดี๋ยวรอดูนะว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะไม่เกิน30สักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมันจะทรงๆอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนแท่งเทียนรอดูว่ามันมี pull back ไหมถ้าเกิดมัน pull back มาสีแดงและมันขึ้นไปยืนเหนือ30ผมเล่นบายเลยเออเดี๋ยวรอดูนะจังหวะเนี้ยคืออย่างที่บอกกันนะว่าเรา bias ไปทางหน้าบายวันนี้นะซึ่งมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วล่ะ so right now we are biased towards going long right now and I wish I took the trade at around like 42.23. However, I'm still not 100% sure which way we'll go. I think I'm gonna be sure at the next candle hour because then we're gonna have a clear direction, a clear bottoming tail that we are going to be moving up. So let's wait for it right now. Woof. Okay. There we go. All right. So, what to do right now? I'm waiting another half hour. Unless of course, this break to the upside breaking above 40, 42.40. If it does break above 42.40, it's definitely gonna go all the way up. And by the way, if you are here the first time, be sure to click like, subscribe because I am not too sure if the algorithm will it. Wow, 2 minutes and it went up like 800 points. Jesus. 2,000 points is like a joke right now. It's simply a joke. I mean, it can reach 2,000 points in like 2 minutes, so it doesn't really like the 2,000 point doesn't hold the same value as it was before right now. Okay. Oh. Oh yeah. My God, it's just gonna spike up. Right now, it's just gonna keep on spiking up, going up right now. Already. I wonder if
Oh, yes, baby. Claim it. All right. Second time hitting 42.40. Right now, I'm thinking that the reversal might not hold. So, if it come back down to possibly 42.30, it is likely to go up right now. Very likely to go up right now. So, I'm back. Okay, so เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตอนนี้ราคาที่4230ฮึน่าเล่นบายเหมือนกันนะตรงนี้ณจุดนี้นะน่าเล่นบายนะน่าเล่นบายมากๆเลยอืมโอ้โหเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าเล่นบายที่4230นี่คือแบบปังมากนะจะดีดขึ้นไปไหมอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่มันจะดีดขึ้นไปเลยนะ4230นะเฮ้ยสวัสดีครับ so I'm thinking that we are buying right at wait for the pullback at 42.30 and then we are going to be buying it up. However, doesn't seem like you're going to be waiting for us to have that pullback right here. I saw this 1 minute candle coming down and it's just like, maybe I'll wait to buy it right here at 42.30. Nope, it just keep going right away. And right now I am hesitant to actually do a follow sell because of how much the risk is right now at 42.30. So when thing doesn't look like it obvious, it's jump out to you, you have to chase the trade, you might as well just take it easy. Don't need to rush it. If the opportunity is gone, it's gone. I mean, the opportunity can be 1 second, 10 second, can be like a whole half hour. Doesn't matter. If the missed opportunities is something that you have to live with in this market, the market will always move certain way. You have to, when you try to guess which way it's gonna go, you always have to be aware of the risk. And if the risk doesn't weigh the possible outcome, the possible profits, then don't do it. That's how I would trade right now. Just trying to evaluate the risk right now. I'm just gonna wait for it to come down to that 42 I mean 42.30.
if it come down and touch 42.30 and then be able to go back up, I'm going to use that as my stop loss, just right below the low. So let's see if it can break 42.30 coming down here. All right, here we go. I'm gonna prep to buy in the next hour. I'm waiting to buy at 42.30. Stop loss gonna be 42.25. Target is gonna be 42.35, and the next target is gonna be 42.45. I mean 40, not 45. So let's see. I'm waiting right now for the execution, especially for the stall right here that it did not break. It does break. Okay, if it does break, we're gonna wait a long time right now, because if it does break, that means that it is likely to want to head it lower. Hey, how you doing, Kazuki? Finally. All right, perfect. Okay, just in time, because we are about to enter our long position. Just need to wait a moment, need to take a break, need to take a break a little bit, but we are ready to take our long position pretty soon. Not yet though. I think it should come back down to test around like 42.25 right now. So if it can go down and retest that 42.25, then I'm going to buy it up. And by the way, if you want to see the whole thing, you can come in and join my myself at the red application. Ooh, 42.30. I'm thinking of buying pretty soon right here. Pretty soon. Not yet though. I still haven't seen enough rejection to say that, yep, it's gonna go up right here, right away at 42.30. So I'm going to wait and see how it goes. How's everybody doing, by the way? How's everybody trading today? Did you trade at all, Kazuki? I'm biased toward long right now. I'm biased toward it going up all the way. Just need to wait for the right risk rewards. So I'm waiting for the pullback to at least like 42.25, 42.24, somewhere around there, and has like a bottoming tail that let me know that it won't come down anymore. So that's what I'm looking for right now. And if that is not going to be the case for the next 15 minutes, it's fine. It's fine in the sense that if it not happen in the next 15 minutes, then I'll look for another strategy, look for another decision, so that I can make money in this market. But right now, I'm waiting. There are some people said that waiting is like half the game. I would say waiting is like 80% of the game. I am sick and I slept all day. Oh, no way. So does that mean that you won't be coming tomorrow? Kind of doubt that you will be coming. A lot of people actually get sick now, like recently, just because the weather has been so cold out in Thailand. So yeah, I could imagine that. All right, here we go. It's 42.25 right now. I'm still not doing anything yet. But this is a really good demand zone right now. Like right here would be a really good demand zone. So if the price bounce from here, I wouldn't be surprised if the price bounce from here. Like it will go up from here. But I am going to wait for more confirmation, at least leaving me a bottoming tail, so that I can know that the next candle will likely to want to go up. Right now, it could just smash it down really hard and
basically sweep me out from a stop loss. So I don't want that to happen. That's why I'm kind of I don't try to go for the best price by buying at this low. I know people are gonna buy at this low and then get a really good price at 42.24. However, I am going to be waiting a little bit more, just a little bit more. And I'm thinking of putting an order in right now, 42.25. Okay, here we go. That's lock and loaded. Here we go. Already entered the position. Long. I'm entering long position right now. Stop loss is going to be under 42.20. Stop loss 500 point. I'm entering long right now. Stop loss 500 points. TP at 42.35. So previous high. I'm entering order right now. Going long. Going long right now. Going long. Going long right now. I don't know if you can see it. Going long right now. Let's see. Let's go. 42.25 right now. That's the order I'm getting. Let's see if it can go past that, because like I have a feeling that it can smash through right here, going up to that previous high. I know it has a double top. If it break down below this 42.20, then I will know for sure to do a reversal, because it already is a double top. But whenever this kind of thing happens, it usually doesn't work out unless it's go back up first to that 42.30 to kind of take out something. I don't know which, but it kind of go up first before it finally coming down. So I'm gonna wait for this one. I am definitely gonna wait for this one. Let's see if it can actually go up, breaking above. Oh, no, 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 no. Okay, I'm about to get hit with a stop loss. About to hit a stop loss. Boom, boom. Hit it. Okay. I still think that it can go up some more, but that hit of 42.20, that's a hard one. That's a hard one for sure. So I'm gonna wait for 10 more minutes for the hourly candle to change before I make another decision to go long right now. Man. So wait. I'm still thinking of going long. Although it doesn't look too good on the half-hour chart, not to mention the 1 hour chart that is just keep on straight down. But that's good though. That's why we have a stop loss. So I'm only losing $100, and I'm waiting to see if the price can go up from here. I'll wait 10 more minutes. So I'll be waiting for 10 more minutes. I don't think I can go tomorrow. Hey, don't worry about it, because thinking of doing everything online anyway for tomorrow, just because I have a few agenda I need to catch up on anyway.
Right now, I'm thinking, you know what I'm thinking? I'm thinking that if it finishes right here, I will be playing a short if it finishes right here in the next 10 minutes. So if the next 10 minutes is kind of go down from here, I'm definitely going to be shorting it. But, you know, it's still too early to tell. I I mean, the majority of the move right now happened in the last hour or two. Doesn't seem like we are going up at all. Right now, it's actually 42.16, 42.17 already. So maybe if we see it going up to 42.25 and cannot pass it, we might be playing a short here. In the meanwhile, I'm gonna let it go coming down all the way until it finally has the strength to actually go back up. Oh, that's that's a huge drop right there. Let's wait for 42.10 right now. Let's wait for 42.10 right now. Cause I don't think buying it up right here is a good idea. I mean, that's no. Let me just double check here. That's no 5 minutes. Yeah, there's no signal from 5 minutes as well. 15 minutes? Nope. Okay. Hey guys. So, like I said, I because of all the restriction in the TikTok, I am not gonna be showing the graph, more of showing the face. It seems like they seem to like it. So, if you want to see me see my graph, see my charts, you could actually go on to the YouTube and then search my name up, Pro Win Trader. You can search it on any channel and you will see me here. Right now, thank you for sharing live. Right now, I really want to go long here. I really do, but I don't think it. Yeah, it's not gonna let me do it. Um, this restriction is self-imposed. Okay, so it's not something that you you kind of make it up as you go. Is something that you follow strict rule. Just because I see the statistic and it doesn't seem to be in my favor to actually playing along right now. So I'm gonna wait for all the pullback and then I'm gonna do a follow sell. All right. Hi everybody. นะฮะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับอ่า wow, it just keep on coming down. Jeez. Okay, I'll wait for it. Okay, so right now we are at 42.10. It already dropped like 3,000 points from the high right now. And to be honest, if this has been the break, I'm gonna wait for it to actually pull back up and then I'm gonna slowing it down. I mean, the scenario has changed now that I thought that the price will only pull back a little bit and then keep going higher because it is a breakout. But right now, I'm thinking let it drop down maybe to that 4200 and then I'll be buying it up. Let's play a mean reversal because right now it really punching very low against the mean. So, but you gotta be sure that if you are doing this, you need to have like at least about 1 to 1, which is 1,000 point up, 1,000 point down for target profit, and then just let it forget it. Okay, I don't think it's gonna go up anymore unless it's 42.10.
So I'll wait to see if the 4210 actually held right now. If it's not, because it already have this V shape and plus that's a long we uh-oh. Wow, I'm actually surprised that that's like 6 people here when I'm actually just showing the face. Kind of surprised how attractive I am when I'm just speaking like this. All right, so right now it's at 4210. We have 4209 right now. And if this part cannot break 4204, I don't think any buy gonna do any profits. Ooh, that's good. Gonna wait for this one to getting a little dizzy there. All right, here's a pullback. Let's see if we can go back up above 42.15, because if it cannot, and is the next 2 minutes here, in the next 2 minutes, I am definitely gonna be playing a short selling if the price cannot go back up above 42.20. So let's see it. Unless of course we have this huge swing, 3,000 point up, 3,000 point down, and then another 3,000 point up. Maybe. However, you can only trick people for so long, right? With the whiplash of like going up 3,000 point, now it's down 3,000 point. The likely case would be that it follows the volume of the market, which is right now it's actually placing a sell order. So right now I am going to okay, I am going to switch my yep, I definitely have to switch it here. Or unless because I have this, I forgot that. Okay, all right, one more minute, guys. One more minute, and then we're gonna see the change in the hour, in the hourly candle. All right, one more minute to change the hourly candle. So I am preparing to short right now, and I am going to tell my trader friends, if you want to be profitable in this group, make sure to drop a name, click like, subscribe, and just tell me you need some guidelines. I will see what I have to work with, and then we can go in like building your trading plan from there. Sounds good? If you like that, just type in anything for me, and then I'll know that okay, I will call you after the session here. And let's see, 45. Nope, it's already 10 o'clock. So now it's actually going up. If it cannot break above 15 here, 14, 15 here, I'm gonna be, oh wow, that's really fast. My God. Okay, I'm shorting. I'm going to short. Not yet. My God, it's fall down too fast. I was about to short it at that 42.15. However, I don't have the chance there. So I'll wait for some more, because it's already leaving a tail at this point. I know it's only been 1 minute, but I can see how the drop will happen soon. All right. Right now it's at 42.11, 42.12. It is on the verge of cannot staying above 42.10, but if it can stay, it's just going to jump all the way up. I expect that the price is going to jump up first to clear the liquidity and then drop down.
Right now, I'm so biased toward dropping just because of the huge red candle in the previous hour. Come on, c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 ome on. I mean, if right now it's 42.13, 42.14, if it's 44.15, then oh, come on. All right, I'm gonna sell right here. 1 second. Let me just get 42.10 at least. My God, it dropped hard right now. I was thinking of like, I can get the 42.12. Nope, never mind. You know what? I'm going to wait it out. I'm going to wait. I'm going to be patient. I'm going to wait to see if we can get the drop. I mean, the pullback that is more enticing than that, because right now it actually just reached 42.12, 42.15 and drop right away. That I don't have any decision making. Like I don't have time for a quick decision making right now. So, it's gonna go down. It's gonna go down. It's gonna go down right now. I mean, I can see it. If it gone past 42.05, it's Armageddon. It's gonna break 4200, break all the way down, and I'm not gonna be part of it. If it dropped right now. So at least pull back. Give me some green candle. One green candle, and then you can do whatever. There we go. There we go. There we go. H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 ere we go. 42.10. 42.10. And I'm shorting right here. I'm shorting right now. 42.10. I'm shorting right now at 42.10. Shorting at 42.10. Stop loss is going to be, let's see here. Stop loss is going to be 42.15. If I get smashed out by this two order, I might have one more plan left, but that is very speculating. Okay, never mind. Jesus, come on. I have a feeling that 42, no, sorry, not 42. I have a feeling that 500 point of stop loss seems to be too much now. I mean too little now. Like it just keep on hitting and it keep coming back down. So right now, stop loss at 42.15. And never mind. Never mind. It's not gonna go. It's not gonna go down now. Gonna wait until at least 42.20 then. Right now, cut your losses. I'm gonna wait until 42.20. Jesus. Okay. Before I'm taking another trade right now. I'm pretty sure that we can get 42.20 and then drop. I'm still thinking that it will drop just because this thing turned yellow already. Yep, it's turned yellow already. So the likely scenario would be 42.20 hits and then drop hard right now. So let's go. Unless of course it's break out and going above 42.24. That would be well, it wouldn't be good. It wouldn't be so good right now. Okay.
Come on. Is it gonna go down? It's gonna go up. Right now, it's in the limbo. I don't really know. Okay, let's go. Let's go. Yeah, I obviously don't know which way to go right now. I'm gonna wait for it to retest at this 42.20 right here. If it can come up to retest at 42.20 and cannot come down, I'm definitely gonna be selling. Right now, I'm just thinking that if I'm selling right now, will I miss my not miss my chance, but um I be oops. Okay, let's wait to see 42.18, 42.19 here. Can it be reached? Because if it struggle, cannot be reached, and then fall down, that would be perfect golden opportunity for us to actually place a sell order. So who's got an order already with me? I haven't placed any order yet, but who's got an order with me in the direction of selling? Type in 111 for me. Because right now I'm thinking that if it cannot pass 42.20, yeah. All right. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถ้าเกิดว่าอยากดูอะไรอยากดูเต็มจอก็สามารถเข้าไปในแอปแดงได้นะคะเพราะว่าในนี้เนี่ยลองดีใจในนี้เนี่ยคือมันเขาเรียกว่าอะไรไอตัวมัน restrict มากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไลฟ์แบบพูดคุยเฉยๆอย่างเดียวเลยนะครับก็จะเป็นการไลฟ์แบบได้มาเห็นภาพตัวผมหน้าผมนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะฮะมาได้เห็นตีนกาด้วยนี่ได้รู้นะฮะว่าผมก็30ปลายๆแล้วนะฮะไม่อยากบอกมากกว่านั้นนะปลายๆแบบเหลือแค่ปีเดียวจะ40 โอเคตอนนี้รอที่ราคา4220นะครับ so I'm waiting right now at 4220 let's see if that 4220 can be passed or not if not we are gonna be selling it down right now and selling it at 4220 stop loss is gonna be 4225 target is gonna be 42 sorry 4215 and target will be 4210. So I'm waiting to see if there's going to be a rejection here at 4220 before I'm actually placing that order. So let's wait. S ใช่ไหมคะเดี๋ยวรอ S ครับเดี๋ยวรอ S นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าตอนที่ราคามัน4220 reaction เป็นไงสวัสดีค่ะน้องวินใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวรอเล่น S นะครับรอเล่นเซลล์ที่4220นะถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึงนะดูทรงแล้วนะตอนนี้นะน่าจะขึ้นไปไม่ถึงนะเดี๋ยวรอดูสักประมาณสัก1819เนี่ยติดเซลล์ที่4210มีโอกาสลงอยู่ครับมีโอกาสลงเยอะอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปสัก4218เนี่ยผมก็จะเล่นไม้นี้นะฮะเล่นเซลล์ที่42เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมอาจจะเล่นเซลล์ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวรอให้มันขึ้นไปสัก18ผมจะแบบสวยมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามันลงมาแล้วผมจะเล่น follow sell เลยนะฮะแต่ว่าน่าจะมีโอกาสไปแตะ4220ก่อนน่าจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะขอว่าไม่น่าใจร้ายขนาดนั้นนะฮะแต่เดี๋ยวรอดูนะฮะน่าจะใจร้ายแล้วแหละ5 4 3 2 1แท่งเขียวไหมแท่งนี้เขียวไหมไม่เขียวนี่ผมพร้อมกด S แล้วนะผมพร้อมกด S แล้วนะตอนนี้โอเคผมเซลล์ที่14นะฮะราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเล่น S แล้วนะฮะเล่น S แล้วนะฮะI'm selling already at
42.14. Stop loss is going to be 42.20. I might have to change a few things here. I'm selling at 42.15. Actually, more like 14. But stop loss is going to be 42.20. Target is going to be 42.10. And target profit is going to be 42.01. If that all possible. So let's see here. One more. Boom. There we go. $42.15. Let's go. Right now I'm selling at 42.15 กดเซลแล้วนะฮะตอนนี้กดเซลแล้วนะที่ 42.1 42.15 นะฮะก็คือ4,215 นะฮะเซลแล้วที่ 15 นะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะแบบดีดลงมาไหมเพราะว่าตอนนี้ราคาไม่สามารถขึ้นไปเหนือ20ได้เนาะซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวอีก3 นาทีมันจะเปลี่ยนแท่งเทียนซึ่งเปลี่ยนแท่งเทียนนี้ก็คือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่ามันอยากจะไปทางไหนนะฮะแล้วเท่าที่ผมดูทรงแล้วเนี่ยถ้ามันไม่สามารถขึ้นได้นะมันก็จะลงฮะและผมมองว่าน่าจะลงไปถึง 4,200 เลยเคมาเพื่อนกันค่ะมีเพื่อนแล้วจัดไปฮะเดี๋ยวรอนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเหนือ20นี่ผมยอมตัดเลยนะเพราะมันคือการที่ว่ามันอยากเลือกทางและวันนี้ถ้ามันขึ้นไปเหนือ20วันนี้จะเป็นวัน SL ของผมเพราะว่ามันเป็นวันไซด์เวย์นะครับมันไม่เลือกทางวันนี้ไม่เลือกทางถ้าเกิดมันเป็นวันไม่เลือกทางแบบนั้นผมจะยอม SL ไปนะฮะโอ้ดูทรงน่าจะอยากโดน SL อยู่นะเนี่ยมันขึ้นไป18แล้วนะฮะถ้าเกิดมันขึ้นไปกว่านี้อีกสักนิดนึงผมจะต้องยอมแล้วนะครับผมจะต้องยอมแล้วก็ขอกินโกโก้แบบเติมใจหน่อยวันนี้น่าจะโดนหนักอยู่เดี๋ยวรอดูไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร4220ค่ะหนักค่ะ อย่าเล่นหนักเกินตัวนะฮะยังไงเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะน้องเซนอยู่ที่ไหนคะน้องสอนอยู่ที่ไหนคะผมหมายถึงโบรกเกอร์หรือเปล่าถ้าเกิดโบรกเกอร์อยู่ที่โบรกเกอร์ Connect นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของว่าผมสอนกับ Academy ไหนอยู่กับ Wealthiness Academy นะฮะแล้วก็ผมก็มีคลาสส่วนตัวของผมเองแต่ว่าผมจะสอนส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาพูดไลฟ์หรืออะไรอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่โอ้โหมันดีดขึ้นมาขนาดนี้เอาไงผมว่าเราน่าจะโดนนะฮะจากช็อตนี้นะผมว่าเราน่าจะโดนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจนะฮะถ้าเกิดมันโดน20โดนไปถ้าเกิดไม่โดนมาฮะยังไงเราขอลงไปแรงๆที่ TP ของเราเลยเพราะตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาใกล้ที่20แล้วนะแล้วก็เฉียดมากตอนนี้เฉียดมากว่าเกือบโดนนะฮะเมื่อกี้นี้มาเจอ19นะแล้วก็ทิ้งตัวลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮึบเดี๋ยวรอดูว่ามันจะสามารถตีลงไปไหมแต่ว่ายังไงเนี่ยผมมีแม็กซ์ลอสของผมคือ2ออเดอร์ต่อวันนะฮะซึ่งก็ได้มีออเดอร์แรกไปแล้ว SL ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวนี่ออเดอร์ที่2ก็เดี๋ยวรอดูว่าออเดอร์ที่2นี้จะ SL หรือเปล่าถ้าเกิดว่าออเดอร์ที่2นี้โอ้ยอย่าทำตัวอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถลงมาต่ำกว่า15ได้นี่คือจบแล้วนะถ้าเกิดว่าออเดอร์นี้อยู่ไทยเหรอคะอยู่ไทยณปัจจุบันค่ะอยู่ไทยณปัจจุบันตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าปีหน้าไม่มั่นใจเหมือนกันอาจจะกลับแคนาดานะฮะ เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนแคนาดานะแล้วก็มาเจอเพื่อนมาเจอโปรเทรดเดอร์มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆนานา Money Management ได้อยู่กับคอมมูใน Wealthiness Academy ได้รู้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เดี๋ยวสักประมาณต้นน่าจะสักปลายปีหน้า
พี่อยู่ UK อ๋อจริงเหรออ๋ออยู่ UK แล้วตอนนี้ทำโอ้ดีขึ้นละ20ปุ๊บพอเลิก ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้นะฮะวันแบบนี้คือวัน SL ของผมนะวัน SL ของผมคือมันไม่เลือกทางมันไม่เลือกทางหมายความว่าเวลาพอราคามันดีดขึ้นไปแล้วมันดีดลงมาแล้วผมนึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเฟกหลอกแล้วทีนี้ใน follow ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวแท่งที่มัน follow through กับแท่งเทียนที่แล้วนะครับสามารถไปดูผมในแอปแดงได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังที่จะอธิบายบวกไปกับชาร์ตด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะfollow ได้ค่ะ200เหรียญวันนี้โอ้เสีย200เหรียญเราวันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกู้กลับใหม่ได้ชิวๆนะฮะถ้าเกิดว่าอยากให้รู้สึกดีขึ้นก็อันนี้ของผมแล้วกันเนาะอย่าอย่าให้ดูนานเลยนะแต่ว่ามันก็เลข3หลักอยู่นะครับก็ไม่รู้เมื่อกี้เหมือนดูไม่ค่อยชัดมั้งเออแต่ก็เสียไปเยอะอยู่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันก่อนเราก็ได้วันนี้เราก็เสียเป็นเรื่องปกติโอเคเป็นเรื่องปกติที่น่าร้องไห้อยู่นะฮะเสียไป500กว่าเหรียญวันนี้ไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมสวิตช์หน้าจอน่าจะชัดกว่านะแวะสวิตช์หน้าจอแล้วปุ๊บนี่โอ้โหเห็นหมดเลยนะเมื่อกี้นี้ไลฟ์อยู่ที่ห้องนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าอยากให้ดูนี่ตัวนี้โดนหนักอยู่โดนหนักอยู่วันนี้นะฮะ SL ไปหลายดอกอยู่นะแล้วก็แต่เมื่อวานนี้นะเดี๋ยวดูเจอวันเสียแล้วเดี๋ยวจะเสียขวัญให้ดูของอ่วันก่อนแล้วกันอ้าวเดี๋ยววันก่อนไม่ยอมโชว์อัพแป๊บหนึ่งนะฮะเอ๊ะอ๋อนี่มันก็มีวันที่แบบนี้เหมือนกันนะฮะนี่อย่าอย่าคิดว่าเอ้ยมันมีวันแย่แต่วันนี้วันแย่จริงวันนี้คือแบบมั่นใจเล่นหนักไปหน่อยโอ้โหพอดีดขึ้นหน้าปุ๊บโอเครู้เรื่องเลยนะฮะก็ผมมาเล่นแค่ช่วงนี้แหละว่าเฮ้ยผมมาเดาทางนะครับในตัวของกลับมาก่อนแป๊บหนึ่ง ฟิปฮะโอเค คือผมจะมาเทรดในช่วงของตลาดนิวยอร์กเซสชันนะครับ ซึ่งตลาดนิวยอร์กเซสชันเนี่ยเนเจอร์ของมันจะเป็นอย่างนี้ คนส่วนใหญ่จะพอร์ตแตกในช่วงนิวยอร์กเซสชันทุกคนเคยในใครเคยพอร์ตแตกในช่วงแบบช่วงประมาณนี้บ้างประมาณสักแบบ2-3 ทุ่มจนถึงเนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยบางคนแบบโอ้ไม่หลับไม่นอนเลยเพราะว่าโดนลากอยู่ในใครเป็นบ้างพิมพ์111มาหน่อยฮะ ใครโดนบ้างนะครับเพราะว่าผมโดนบ่อยจนผมรู้สึกแบบเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบกลับกันล่ะเออนะฮะก็จะเป็นอารมณ์นี้เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเล่นกลับกันล่ะก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราโดนเราก็โดนแค่นี้ละ500 เหรียญไม่ใช่500 จุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ยคือแบบเฮ้ยขอรันเลยสักรันยาวๆสักนิดนึงนะฮะรันแบบ SL, yep, already did SL on that one. It's I placing a short right here at 42.15. I actually thought that this will be a reversal right here. It doesn't. So yeah, it's SL. I actually thought it at least it's gonna come down to this previous low here because I thought that we see this spike up and spike down. So I think this is a fake out. Fake out usually followed by the follow through on the downside, and it's just not happening. So if it doesn't happen, today would be the doji day that I'm losing. So I have to accept that and just let it go. นะฮะก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มันเป็นวันโดจิเนาะเป็นวันที่แบบมันสะบัดไปสะบัดมาซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นวันสะบัดแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องทำใจเลยว่าการที่ผมจะเล่น follow through นะ
และเอาจริงนะผมไม่คิดว่ามันจะสะบัดกินแบบนี้นะเนื่องจากว่าพอมันขึ้นไปเนี่ย3,000 จุดนี่คือเท่าไหร่1.5%เลยนะใช่ไหมไม่ใช่3,000 จุดประมาณ0จุดอ่า0.9%ประมาณ0.7 0.8%0.8%3,000 จุดเนี่ยประมาณ0.8%เลยนะซึ่งแบบเฮ้ยเหวี่ยงแรงภายใน1 ชั่วโมงวิ่งขึ้น 0.8% แล้วหนักกว่านั้นวิ่งลงมา 4,000 จุดคือวิ่งลงมาประมาณ 1%ทุกคนถ้าเกิดว่ามันขึ้นเกือบ 1% วิ่งลงอีก 1% ผมบอกเลยว่าน่าจะเฟกเอาละน่าจะสะบัดเมาส์เราก็เลยเล่นเซลล์ฟอลโล่ตามเลยหารู้ไหมโอ้โหมันไม่ได้สะบัดเมาส์มันสะบัดเราเนี่ยแหละ เพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวอะไรพอมันลงแล้วเดี๋ยวมันต้องเป็น follow through เพราะฉะนั้นแท่งเทียน4 ทุ่มนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นสีแดงผมมองว่ามันน่าจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่เป็นสีแดงปุ๊บผมก็เลยแบบโอเคยอมเพราะว่าผมจะเล่นเซลล์หลังจากที่มันแบบเอ้ยเลยไปสัก15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มแบบทิ้งห่างเรียบร้อยเริ่มที่จะสะบัดห่างแล้วก็เริ่มที่จะถ้ามันจะเลือกทางไหนมันจะเลือกทางนั้นเลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันจะเลือกทางลงเพราะว่ามันน่าจะ follow through หลังจากที่มัน fake out ปรากฏว่าไม่ปรากฏว่ามันดีดขึ้นไปตอนนี้มันดีดขึ้นไปเท่าเดิมเลยที่ประมาณ4,220ผมก็บอกว่ายอมแพ้เลยวันนี้ so to explain that in English I actually thought that the price gonna go up because it already went up here for about from 4,200 to 4,240 that's like about 1%. I actually thought that if it can go up 1% and then it has to follow through. So I'm waiting for the beginning of this hour. However, the beginning of this hour has dropped. Here's the key here. It dropped 1%, which is about like 4,000 points. So it dropped 4,000 points. It dropped another 1%. I was just like, okay, if it go up 1%, drop 1%, that means it will likely be a fake out. A fake out usually followed by a follow through in the downside because it already sweep out the people who are selling already that they cannot hold the position. Maybe they leverage too much, and when the price drop down that hard, nobody gonna be able to short it in time. So when it finally come in the next hour, I actually thought for sure that it will come down. However, I still, no matter how sure I am, I'm still gonna have a stop loss, which means when I have a stop loss right here, I am prepared that this is the reversal. It should not go beyond 42.20. If it's gone beyond, and right now it's not only gone beyond, it actually fall down and making this higher low, which means this is on a lower time frame, by the way, which means that it is very likely that we are not going to see the new low at 4,200 anymore. So I am hitting an SL 2 times today and done with the trade today. I'm not gonna guess anymore whether it's gonna go up, gonna go down. I don't know because it's the people who play best at this time will be playing a reversal play. What does that mean? Usually, I'm gonna take a look at the 5-minute time frame here, and if you want to play a reversal, you would use GSS or the gold swing strategy, where you have the mean and like the zone right here, you have the mean, the upper bound, and the lower bound. And when the price hit that lower bound, it will go up. And when the price is hitting the upper bound, it will go down. Now, right here, if the price is go down and hitting this lower bound, it is very likely that it's gonna be bouncing up. So that's why I am very hesitant to, if it's not coming down, I am prepared to hit a stop. It's gonna be in this range. So if you want to play continue after this, I don't do range play very much, but if you're gonna continue playing after this,
I suggest that you wait until going up to 42.30 then selling it down นะครับก็จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังเล่นต่อนะฮะแนะนำเลยว่าให้ขึ้นรอมันขึ้นมาสัก4230เนี่ยแล้วเล่นเซลล์ลงมาเพราะว่าวันนี้ดูทรงแล้วเป็นวันโดจิเป็นวันไซด์เวย์เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นต่อนะฮะสามารถเล่นตรงนี้ได้ผมส่วนตัวผมฮิต SL 2 ไม้นะครับในแท่งเทียนของ9 โมงถึง3 ทุ่มนะครับและแท่งเทียนของ4 ทุ่มแล้วเพราะฉะนั้นผมจะหยุดเล่นในวันนี้นะฮะI already hit my maximum loss, which is 2 SL, 1 at 9 o'clock and 2 at 10 o'clock, and I am pretty much done for the day. Usually, I'm done maybe up to like 11. However, right now is a great opportunity for you guys to ask me anything while I actually taking in the making the note of the journal of how I traded today. อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเทรดนะนั่นก็คือ taking journal นะครับเอาจริงนะผมไม่คิดว่าผมจะได้ประโยชน์กับมันมากขนาดนี้ตอนที่ผมเริ่มเมื่อตอนต้นปีที่แล้วเนาะแต่ว่าเชื่อไหมทุกคนการเทรดผมอะดีขึ้นแบบโอ้โหแบบมันไม่ใช่แค่ทวีคูณนะมันแบบมันเกินเบอร์มากอะผมแบบจากที่แบบยังไม่ค่อยมั่นใจคือรู้เยอะแต่ว่ายังทำกำไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามั่นใจแบบมั่นใจจัดเลยว่าเอาเงินมาเหอะเดี๋ยวยังไงก็ทำเงินได้อารมณ์นั้นเลยนะแต่ผมไม่ระดมทุนนะ ไม่รับฝากเทรดไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะต้องอันนี้ไว้ก่อนแน่เดี๋ยวมีคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวผมโอนเงินให้เอาไปฝากเทรดหน่อยไม่ได้นะเออก็จะบอกอย่างนี้ว่าเหตุผลนะครับเหตุผลที่ผมสามารถเทรดได้ดีขึ้นมากเลยเนี่ยเนื่องจากว่าผมเกิดอะไรผมได้ไปแบ็กเทสแล้วก็ได้ดู Data ที่ว่านี้คือเชื่อไหมผมเก็บมา1 ปีเต็มเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทุกสุกที่ผมเทรดผมเสียเงินให้ตลาด40 สุกนะมันมี50 สุกใช่ไหมที่เทรดนะครับ40 สุก40 วันศุกร์เนี่ยผมเสียเงินให้ตลาดถามว่าผมจะเทรดทำไมวันศุกร์ ถ้าเกิดว่า40 ศุกร์ผมเสียเงินให้ตลาดอะผมก็แบบว่าถ้าผมแค่ตัดไปวันเดียวโหสแตทผมพุ่งกระฉูดเลยนะเลยแบบแล้วจะเหนื่อยเพื่อ เขาถึงบอกไงว่าไอการเทรดเนี่ยการไม่เทรดคือการเทรดอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเทรดให้ได้เทรดให้เป็นผมแนะนำเลยว่าให้ไปจดสแตทของตัวเองไปจดดูทั้งปีทุกครั้งที่คุณเทรดว่าสกอร์คุณเป็นยังไงและผมเชื่อเลยว่าคุณจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าผมอย่างอันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะผมจดสแตทมาเนี่ยเดือน2 เดือนที่แล้วเนี่ยแล้วผมบอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงกลางวันผมเทรดเสียตลอดเลยผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าแบบคือมันแบบตอนแรกๆมันแบบว่า45 55อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบว่ายังพอก้ำกึ่งกันได้แล้วก็ RR ที่เวิร์กอยู่มันก็ยังพอได้แต่พอมาหลังๆปุ๊บเนี่ยที่ผมแบบเริ่มมาสกรีนดูจริงๆแล้วก็เวลาเทรดผมน้อยลงด้วยเนี่ยทำให้ผมแบบเริ่มพิถีพิถันว่าผมจะจัดเวลาไหนมาเทรดนะฮะก็เลยจัดเวลาเรื่องนี้มาไลฟ์เทรดตอนช่วง3 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นพีคไทม์ของผมเลยว่าตลาดมันเลือกทางเรียบร้อยแล้วผมแค่เล่น follow trend แค่นั้นเองนะครับso I was so astounded by the stat that when I was in my previous year last year I had recorded over 50 weeks and every single week on Friday usually on Friday I've been having a big loss and then I take that stat into account and then I just go through it and I found out of all the 50 weeks 40 weeks I had
40 Friday that I'm losing. So the 40 Friday that I'm losing, I'm just asking myself, if I only have like 10 days that I'm winning on Friday, why would I trade on Friday? If I haven't traded on Friday, I would have a lot more bank money in my bank account for me to play in my during the week play. And I'm, of course, if I'm not losing money on Friday, I'm definitely going to be gaining more money during the week, which means I can grow account faster. So that's why it's very, very important, if you want to continue to become a better trader, is taking journal. Taking journal will give you the stat so that you can analyze and select which day to trade, which day not to trade, which time to trade, which time is not to trade. Usually it's not really which time to trade, it usually is which time is not to trade, because I'm pretty sure if you are new, most of the time you'll be trading every day, every time, and that's not how you make money. You're not being slave to the short. You don't want to be slave to the short. You want to you want to trade so that you can live your life. And to be able to do that, you either do one or two things. You have the this is what I learned so far. There are two types of entries. One is by price. Two is actually by time. Believe it or not. This is a very interesting concept here that I just found out recently, that you can enter it by time, or you can enter it by price. For those of you who play it by price, usually have the strategy of like QM level, or the what do you call it, the supply demand zone, Elliott wave, Fibonacci. Those are all entry by price. What I mean is entry by time is something like a gap and go strategy, a lot of strategy that you don't really heard of. The reason is because that a lot of those strategies really time dependent, and not a lot of people have the discipline to stick with it long term. So like, for example, it would take at least 52 weeks for you to realize that, oh, every Monday or every Friday or every Wednesday, this happened and that happens. And that's the key here, that if you don't do your own journal, you might spend years and years and years without any improvement, because you don't know your stat. And especially if you enter it by time, that's when you're really improving, because like a lot of people have this as secondary income. You have your own jobs and things you need to take responsibility for, so you have a very limited time. You a lot of people said you want to be a full-time trader. Actually, full-time trader is all about selecting which time to trade, and that's it, your window of time to trade. And some people might say that, oh, but if that window, I had to do something else, then you just skip the day. That's fine. You don't need to be here every single day. But if you're going to be here, you need to know every trading session has its own characteristics. So for example, before this, an Asia session would be something that is very low volume, that it just every time it go up, it will have somebody being selling it down, just because the volume is so small, and people will make profit every single 500 points or 200 points, and that will force the price to be kind of heavy with a low volume. When I said heavy with a low volume, it means that they has a sell limit and buy limit, a lot of them, that making the price cannot move. That's why I call it heavy. And with a low volume, that it cannot break that heavy barrier of a sell limit and buy limit. So that's usually the Asia session before, and now everything changed, because Asia session nowadays
swinging very wildly, it's only because the Asia session right now has a lot of buying opportunities and a lot of selling opportunity as well, and it's actually buying the price and not buy the time anymore. So what I'm trying to relate to is that if you want to improve, take journal and actually taking the time into the account as well, because every session has its own characteristic. so that's what I want to leave you with นะครับก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะฮะว่าก่อนที่ผมจะจบไลฟ์ไปคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในตลาดและเทรดทุก time frame เทรดทุกวันเทรดทั้งวันเทรดทุกวันด้วยก็อยากแนะนำว่าเราเทรดได้นะในช่วงแรกแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวครูบางทีแบบโอ้โหเสียตลอดเลยเสียเยอะเลยการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการคัดเลือกมันคือการคัดเลือกว่าคุณเทรดสไตล์ไหนคุณชอบสไตล์ไหนและคุณเหมาะกับการเทรดในช่วงเวลาไหนด้วยเทรดเหมาะกับในไทม์เฟรมไหนด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้นี่แหละจะเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้คุณสามารถทำเงินจากตลาดได้ดึงเงินจากตลาดได้นั่นก็คือคุณต้องมี edge ในตลาดซึ่งผมได้สอนเรื่องนี้ไว้ในคลาสของผมนะฮะเป็นภาคภาษาอังกฤษนะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเป็นภาคภาษาอังกฤษสามารถที่จะทักมาหาผมได้นะเดี๋ยวผมจะเอามาแปลเป็นไทยอีกรอบนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเรียนรู้ในภาคภาษาไทยผมก็มีอาจารย์อีกคนนึงนะฮะชื่ออาจารย์ต้องนะครับแล้วก็มีอาจารย์โฟนอาจารย์เบเทอร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูช่องเหล่านั้นแล้วสนใจเนี่ยสามารถทักมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะส่งคลาสให้นะฮะหรือว่าพาไปเจอก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็สนิทกับอาจารย์หลายๆคนใน Wealthiness Academy ด้วยนะครับแต่อยากบอกว่าถ้าคุณอยากเริ่มที่จะเทรดได้ดีขึ้นให้เทรด journal แล้วให้สังเกตดูดีๆนะว่าคุณเสียในช่วงเวลาไหนคุณเสียในวันไหนและคุณได้จริงๆเนี่ยในช่วงเวลาไหนนะครับตัวนี้นี่แหละที่จะทำให้คุณเป็นโปรเทรดเดอร์เป็นการคัดเลือกว่าคุณถนัดท่าไหนในการเทรดนะครับประมาณนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าการเทรดเนี่ยมันจะมีวันที่ได้แล้วก็วันที่เสียแบบนี้นี่แหละอย่างวันนี้ก็เป็นวันที่เสียของผมนะครับแต่ว่าก็เสียไป2ไม้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นตามเกมนะครับก็จะสามารถเล่นได้ว่าผมเล่นเสียไป2ไม้แล้วนะแล้วก็จะหยุดในวันนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเทรดต่อนะฮะอันนี้ผมชี้ไว้นะถ้าใครอยากจะเทรดต่อนะจุดนี้นะที่4226นะครับสามารถเล่น S ลงมาได้ so right here from what I'm seeing so far if the price cannot go back up above 42.30 I think you could place a sell order right here because it seems like we are going to be doing a sideways trend so I'm not going to take this trade because I already hit my max loss however it looks to me like we are going to be having a doji day, which means every time it's going to go up, it's not going to go up past 42.30, and it's going to come down at least down to that 42.21. So you're going to have pretty nice, well, I would say a good win rate, but not a really nice risk reward. It will be like almost 1-to-1. So if you want to play, you can place a sell order right now just because it already touches the upper borderline. It already is saturated. That's why there's a sell signal. And I think it could come down at least like, 500-600 points. You take whatever you can get on this kind of day. Okay นะครับก็ผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นต่อนะผมแนะนำนะตรงนี้สามารถเล่นเซลล์ได้เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่น่าจะเล่นกลับไปกลับมาใครที่เล่นสายมี reversal นะครับหรือว่าเล่นสายกลับตัวเนี่ยจะได้บ่อยเลยเนื่องจากว่าเห็นแล้วดิว่าราคาเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปเหนือ30ได้เราก็สามารถเล่นตรงนี้แล้วก็มีซับลอสเหนือ30สัก31 32อะไรประมาณเนี้ยและพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยก็สัก300-400 จุดก็กันหน้าไม้หรือว่าแบบเทคกำไรเล็กๆน้อยๆเทคไว้นะฮะใครเป็นสายมี reversal ต้องเล่นแบบนี้เลยนะว่า
ถ้าเกิดว่าได้กำไรนิดกำไรหน่อยก็เก็บไปเลยนะครับเพราะว่าการที่มันมี reversal มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบลงมาถึงจากขอบบนลงมาขอบล่างอะไรอย่างนี้นะครับบางทีมันลงมาแค่ครึ่งทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บได้ก็เก็บอะไรได้ก็เก็บนะฮะในสายของ mean reversal ส่วนตัวผมไม่ใช่ชอบสาย mean reversal ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจวินเลทสูงเก็บเล็กเก็บน้อยได้ทั้งวันนะฮะอันนี้คือสายของ mean reversal นะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบที่จะแบบใส่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใช่เฮ้ยผมขอแบบเหมือนถูกหวยหน่อยอย่างถ้าเกิดว่าใครอยู่กับผมเมื่อวานนี้นะที่มันได้ไปประมาณ 2,000 จุดเนี่ยจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันแบบมันอิ่มอยู่นะมันอิ่มอยู่นะ 2,000 จุดเนี่ยเออนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์นั้นนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยจอยกันได้นะฮะแต่ว่าใครอยากเล่นสายมิลลิเวอร์เซอร์เพราะผมก็เคยเล่นสายมิลลิเวอร์เซอร์เนี่ยก็สามารถที่จะมาคุยได้เช่นกันนะฮะผมก็สามารถที่จะอัดแอปได้และให้คำปรึกษาได้แล้วก็จะบอกได้ด้วยว่าควรจะเล่นด้วย Money Management แบบไหนเพราะว่าจริงๆเลยคีย์ของการทำเงินในตลาดนี้นะไม่ใช่การที่คุณมีกลยุทธ์ยอดเยี่ยมหรือมีการเทรดที่เป๊ะปังเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นการที่คุณรู้ว่าแผนของคุณเนี่ยควรที่จะใช้ Money Management แบบไหนแค่นั้นเลยหลักๆมีแค่นั้นเลยนะครับ so I want to stress this because it seems like a lot of people want to find this holy grail of a perfect setup, perfect strategy that you know that you are likely to win. There's no such thing as a perfect strategy. There is, however, a perfect strategy for you. And that's important because you want to find one that is for you. Once you have that, all you need to do is have the money management that go that align with the strategy that you're using. Once you have that, it's all simple. It's very simple to make money from the winning edge that you're actually having right now. So again, what's most important is the strategy that is right for you, right with your psychology, and right with your time that you have when you're gonna play in this session as well. So alright นะครับก็จะประมาณนี้any questions so far มีใครมีคำถามอะไรไหมฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวผมเปิดให้ feeling Q&A นะครับประมาณ15นาทีโอ้ยขออภัย15นาทีก่อนผมลงไลฟ์นะฮะหลังจากที่ผมลงไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปทำภารกิจต่อแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีงานต่อนะฮะเวิร์กเลยโอเคSo are you still here, Kazuki? So if you're here, I'm gonna make notes here. ใครมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้นะฮะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้นี่ผมก็กำลังจะจดโน้ตนะฮะวันนี้ที่ผมเทรดเสียไปเป็นยังไงThis is a very like fast SL. I don't even want to record this. Still here. Okay. I don't know if you're taking this order or not, but I'm pretty much done. I'm not taking this order. However, if you want to, let me know because this seems like a really good order as well to have on this selling position. But I am pretty much hitting my stop loss on this two play right here. So I am gonna be done for the day. And let's see here. I think I had my first order at 42. Let's see here. I don't know if it's 42.20 or 42.23. Let me just see here.
42. Oh, really? 25? Wow. Okay. I put it really up there. 42.25. Right up. Yep, right here. 42.25. And then SL in like 2 minutes. My God. I hate it when that happened. I got SL in like 3 minutes. Jesus Christ. And that just go to show, like, you don't know what's gonna happen in the future. So, yeah, I did not take that. Oh yeah, that's good. Yeah, that one I don't even want to post that down, but I already posted on my channel. So, 2147. Let's see here, 2147. I am SL in like 3 minutes. My God, I hate that when I hit SL so fast. Right now, my winning percentage is really bad right now. Minus 500 points. That's a buy. And then I had at I had a sell order here, 2211. So here's the thing about my trading style. If it is SL, if it hit SL, it's gonna hit really fast, like really fast. But if it hitting TP, it's gonna be within half hour to an hour. And I found that out that usually is the same ratio between TP and SL if you have a higher RR in your TP than the SL. So let's see, 1, 2, 3, 4 minutes. So here I'll go to previous month, and then I will I'll show you what I mean. So okay, let's take a look at this month. I have 1, 2, 3, 4 SL. This one I'm waiting a little too long, but usually it's like within 10 minutes. I would know that this is not the way within 10 minutes. That yep, it's not gonna do it. And then on my TP, like right here, this is my TP of 2,000 point and TP of 1,000 point. These two, I'm waiting at least 15 to 20 minutes. So essentially, if I'm having one to two, I would wait at least like one to two for the time as well. You see that? So let's go take a look at previous month right here. For my previous month right here, I had, let's see, this is my losses. It took me what, 10 minutes that less than 10 minutes, like 9, 8. Yep. This one is a lot too. It's like 8 minutes. The loss here, look, 9, 6, 8. So really small, like less than 10 minutes number. Look, 5 minutes, 6, 2. That's one. That's 16. That's like out of the ordinary. However, when I hit my target, look, this one, 1,200 point, 1,500 point, that's like almost half an hour, like 23 minutes, 27 minutes. This one, like here, 33 minutes, 20 minutes, 20 minutes, 13 minutes, 30 minutes, 24 minutes. So as you can see, when you hit your, like, this is what I'm actually comfortable with, that if I'm hitting my TP, I will wait maybe 20 minutes, half an hour, that's fine. If I'm hitting my SL, I'm okay to have like a little prick of losses within like 3 to 5 minutes is fine. Within 10 minutes, I was just like, you know what? I make a decision based on this minute time frame. It doesn't happen, I'm done. You know? So that's how I play it. Oh my god, look at that. Oh, TP. Look at this. This is okay. Wait. Let me just flip this around. Take a look at this.
Oh my God, did you take that one? Did you take that one? That was a really nice one. Look at that. Boom. Selling it. Like I said, this is the day that we're doing what you call it? Just reversal play. So I did not take this because I already hit my max loss. But if I were to play some more, that would have been my take on it. So this just to remind me, yeah, this is just to remind me that okay, I know like I said, if I hit my max loss, I'm not gonna play. But if I were to be playing today, that would have been my take on it. So, like I said, this is the thing about trading that I kind of know for myself. If I were to be playing, I'm okay to um, having this missing out. Like, do I feel bad about this missing out? I'm not feeling too bad. Just because like I know I'm not a mean reversal playing, but today you need to wear a different hat and play a mean reversal play because I already hit 2 SL on this one, and this one is a mean reversal play. So this will definitely be hitting a TP if the mean reversal continue, and it doesn't seem like it wants to go up some more. So that's why I said, hey, if you want to play this, you could take a profit of like about 700, 600 points. Doesn't matter. Whatever profit you have, you take it, and that's how you're gonna be playing in this one. And yeah, like I said, I have a target at like around 42.20, and it hits and done. You could find like you could go down some. It could go down some more. However, you don't want to play. If you're doing mean reversal play, that's the target you need to take. You're not gonna expect to go all the way down, because it's not a trending following kind of play. You're just playing mean reversal, which means it had to be reversing to the mean. If it gone to the other side, maybe you get lucky that it go all the way to the other side. However, it mean reversal means that it was just gonna be back and forth in this mean. Oh, sorry, I'm not doing. Yeah, there we go. I'm just, yeah. So it's gonna go back and forth between um, this mean line right here. So that's how you're playing the mean reversal play. Make sense? That's why Kazuki. That's why I'm saying to you that it's really important as the beginner to have the tools so that you kind of know what I'm talking about. Because there's only two ways to play the trade that I know, and every technique, um, every strategy is always fall into those two category. One is a mean reversal play. Two is a trend following play. And like let's say QM level. What is that? QM level is a mean reversal play. But you need to do a bigger time frame, and then just doing it smaller and see where the entry is on that smaller time frame, and that's QM level. If you're doing elite wave, that's trend following usually. They don't usually do a mean reversal play on the elite wave because the wave gonna keep on continuing as long as the price keep going that way. What else? Demand supply zone, or what do you call that one again? Um, Not QM level. SMC. Yeah, SMC. SMC is the technique about. It's the 10 following as well, because you need it to drop first and then coming down to the value, the discount, the high discount value, and then buying it up. So it actually is a retest trend continuation kind of play on a higher level. So it is still so whatever technique or category it is, it usually fall within these two technique, which we build it into two
indicators here. One is called the gold swing strategy. The second is called the trend turner strategy. You have those two plus the DZV, which is the daily zone volatility, which already tell you which zone it will be bound by during the day. Like today, it will be bound by this 42.30. Then it is likely that it's gonna come down. So, I mean, with all these three indicators, I'm pretty much done. I can read the whole graph. That doesn't mean I will be hitting 100% target on every one of my trade. And I won't say that I'll be able to predict future 100%, but I will know what's going on when each candle form. So every time the candle form, I will know that okay, this happened because of that happened because of this. So I learned how to adapt to the market, and if I didn't play too heavy today, that would have been my third play, and that would have hit my target, securing at least 500 to 700 points. I'm not going for 1,000, however, because if going for 1,000, it will be way too much to into the reversal side. Could it happen to be 1,000 points? Yes, it could. However, I am going to stick with going for maybe 600-700 points with a stop loss of like 500 points on this mean reversal play. So that's pretty much it. Thank you guys for asking all the questions, and I hope you learned something today. And if you want to learn more, you can always follow me on my page at ProWinTrader. You can find it on any channel, and I'll be here Monday to Thursday, 9 a.m. 9 p.m. to 11 p.m. on Thailand time, 9 a.m. to 11 a.m. on New York time. Okay, so have fun. Thank you guys for watching, and have a profitable day. Bye guys. Have a good one. Bye bye. Oh, wow. Could have got 1,000 points here. That would have been it. That would have been a really good one. But nope, I'm not playing. I'm not playing on that one. All right. Hey, have a good one, guys. I am done for the day. My win rate is like 33%. That's really bad. Really, really bad. Oh well. Anyway. Okay. See you guys. Bye bye. If you were here, if you're new to this live trading, please click like, subscribe. If you want to click, please click follow, please click like, so that you don't, and click on that bell button so you don't miss any of my trade next time. ประมาณนี้แล้วกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ฝากกดหัวใจรัวๆแล้วก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส
เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ตอน3 ทุ่มตรงนะครับผมเวิร์กเลยเรียบร้อยนะครับมาบ๊ายบายโอเค